بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Chers frères, chères sœurs, chers téléspectateurs, chères téléspectatrices, nou salie zot tou par enn salitasion de bann mizilman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lapalestinn, se enn koz nob, se enn koz zis e se enn koz de limanite. Selwi ki ti al liber Masjid Al-Aqsa, ki apel Salahuddin Al-Ayyubi, li dir enn parol an langaz arab e li dir, "كيف أبتسم", kouma mo kapav sourir, "والأقصى أسير", e Masjid Al-Aqsa, li et anprizone, li et sou lokipasion. Depi kelke tan, lakominote internasional finn dekret li dan dernie semenn di mwa de Rajab, enn semenn konsakre a lakoz palestinienn. E ladan, ena de rezon prinsipal ki fer finn swazir sa semenn, sa dernie semenn dan lemwa de Rajab, kom enn semenn de lakoz palestinienn. Nimero 1, se parski dan mwa Rajab, dan sa bann dat la, nou ena sa evennman kot leker de bann mizilman dan lemond an antie, nou atase avek enn evennman ki ena enn gran valer pou lakominote mizilmann internasional. E kan nou trouv le bien-aimé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, que la paix de Dieu soit sur lui, li finn transfere, li finn sorti depi Masjid Haram ki trouv dan Makka, e li finn ale, li finn al dan Zerizalem, dan Lapalestinn. Akonpagne avek li, nou finn trouv meyer de bann anz, ki apel anz Jibril alayhi salam, finn akonpagn li dan sa traze la. E kan li pe rant dan Lapalestinn, kan li pe rant dan Zerizalem, kan li pe rant dan Al-Quds, selwi ki pe resevwar li, selwi ki pe resevwar meyer de bann om, selwi ki pe resevwar meyer de bann anz, nou trouv tou bann anbiya, tou bann profet pe atann, pe akeyir le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E le profet finn deboute kom imam de limanite, kom imam, li finn akonplir namaz, e alor li, sa kongregasion de bann profet e de bann anbiya. E sa lanwit la mem, se enn lanwit kot ena gran valer, kan le profet li finn fer lasansion, li finn ariv dan enn plas ki apel Sidratul Muntaha, e laba, li finn gagn enn de bann pli gran kado pou limanite, li finn gagn enn kado pou lakominote mizilmann, sa sink fwa namaz. E nou trouve, selwi ki pe viv dan meyer kominote, "كنتم خير أمة أخرجت للناس", zot mem meyer kominote ki finn anvwaye a limanite. E parmi ladan kado ki nou finn resevwar, nou finn resevwar lapriyer, sink fwa lapriyer par zour. Savedir, bann mizilman, nou ena enn gran koneksion avek lakoz palestinienn. Kan nou trouv le profet, li finn fer sa vwayaz la, linn ariv ver Zerizalem, ver Masjid Al-Aqsa, e depi laba, sa koneksion spiritiel ki apel sink fwa lapriyer par zour. Sa se premie rezon ki fer finn dekret sa semenn de Lapalestinn. E deziem rezon prinsipal ki fer finn swazir sa dan dernie semenn Rajab kom enn semenn de lakoz palestinienn, se ki le gran ero, le gran sef ki apel Salahuddin Al-Ayyubi, selwi ki nou finn mansionn so parol o koumansman de sa intervansion la, li ti al konkerir, li ti al liber Masjid Al-Aqsa. E koumsa mem, dan sa kontex la, nou pe fer lapel avek lakominote morisien tout an antie, ki se swa ou enn mizilman, ki se swa ou enn kretien, ki se swa ou enn indou, ki se swa ou enn ate, ou pa krwar dan nanye, me selman ou krwar dan limanism, nou pe apel ou bon sans pou deboute, pou soutenir lakoz de la Palestine, parski, parey kouma Mahatma Gandhi li dir, Langleter, li apartenir pou bann Angle. Parey koumsamem Lafrans, li apartenir pou bann Franse. Koumsamem Lapalestinn, li apartenir pou bann Palestinien. E nou, nou dir, Chagos, li apartenir pou bann Chagosien. Ser frer, ser ser, dan sa kelke zour ki nou ena devan nou, nou pou koumanse apartir le 24 fevriye 2022, nou pou koumans li avek enn sesion explikasion, kouma nou pe prezant devan ou bann program ki nou pou ena dan sa de trwa zour ki devan nou la. Nou pou ena enn konpetision pou bann zanfan aze de 7 an a 10 an. Ki se swa fiy oubien garson, zot pou gagn lokazion pou partisip dan enn konpetision desin. Zot kapav fer zot bann desin, nou pou ena bann advertisement, bann postcard kot nou pou donn explikasion konsernan sa konpetision ki apel drawing competition, kot ou kapav desinn bann desin konsernan Masjid Al-Aqsa, e gagnan de sa konpetision la, pou ena bann zoli kado ki zot pou resevwar. Koumsamem, nou ena bann slogan, bann zenes, bann zanfan ki interese pou dir sa bann parol la, sa bann slogan la, zot kapav vinn dan biro kot nou, nou pou anrezistre zot e nou pou avoy zot a internasional, koumsa dan enn sel lavwa, dan enn sel lelan de solidarite, zot lavwa pou antann dan lemond an antie. Trwaziem aktivite ki nou pou ena, nou pou ena bann khoutba atraver lil. E la nou fer lapel avek bann orater, bann khatib, selwi ki interese pou rant dan sa lelan de solidarite la, zot kapav kontakte nou, nou pou avoy zot enn khoutba, enn mesaz ki deza inn fini prepare, e zot kapav transmet sa mesaz la dan bann masjid respektif. E koumsamem, enn de bann lezot aktivite ki nou pou ena, apartir vandredi le 25, kouma nou finn dir avek ou, nou pou ena khoutba dan enn sel fason, dan enn sel lelan, dan enn sel lavwa, li pou rezone dan plizier bann masjid. E so aswar, nou pou invit ou, ser telespektater, ser telespektatris, pou swiv an direk lor nou paz Facebook, CDI Mauritius, oubien lor nou paz YouTube, pou kapav kontanple, pou kapav konpran lasitiasion aktiel ki pe arive dan Lapalestinn, e nou pou gagn lokazion pou ekout bann gran orater, bann orater de o nivo, bann orater internasional ki pou adres nou laparol an direk. E samdi, nou pou ena dan nou bann kour de formasion, bann zenes pou prepar bann aktivite, nou pou ena bann ti aktivite avek nou bann zenes ki zot pou fer. E koumsamem, osi, nou pou ena bann lartik ki pou aparet dan lagazet dimans, lor lagazet Star avek lor lagazet Sunday Times. E koumsamem, nou pou ena plizier bann kanpagn de sansibilizasion, bann kanpagn awareness. E la, nou invit tou bann frer, tou bann ser, tou bann zanfan, tou bann gran dimoun ki interese pou fer zot lavwa antann, pa ezite, vinn dan biro kot nou, dan CDI, ki trouv a Lari Lape. Zot kapav vini, nou pou anrezistre zot, zot lavwa pou antann dan Lapalestinn, zot lavwa pou vinn enn mwayin de sipor pou bann selwi ki ankor pe deboute pou defann zot later, pou defann zot teritwar. E koumsamem, nou ena leplezir pou ekout nou frer kom moto de sa wikenn la, de sa semenn ki apel Semenn de la Palestine. Nou finn swazir kom nou moto Al-Aqsa, se nou belief. Al-Aqsa, se nou belief, e normalizasion, se latraizon. Aqida, nou aqida pou Al-Aqsa, Al-Aqsa, se not aqida, e normalizasion, se latraizon. Al-Aqsa, se not krwayans, e normalizasion, se latraizon. San pli tarde, nou pou ekout nou frer Youssouf Djouman, ki pou koz avek nou konsernan nou konsepsion, nou krwayans, nou aqida vizavi Lapalestinn, vizavi Masjid Al-Aqsa e vizavi de Al-Quds. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Cher frer e ser, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Al-Isra, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Sa ayat Koran la pe montre nou valer Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, valer Masjid al-Haram e valer Masjid Al-Aqsa. Ki relasion ena ant Masjid al-Haram e Masjid Al-Aqsa? Subhanalladhi, Allah li san defo, li tou-pwisan, ki finn fer so serviter fer enn vwayaz aswar depi Masjid al-Haram ziska Masjid Al-Aqsa, e dan sa plas la, Allah finn beni sa plas ki apel Masjid Al-Aqsa ki trouv dan Palestinn. Eski seki pe arive dan Palestinn, dan Quds, dan Masjid Al-Aqsa, se enn problem politik? Eski enn problem pou bann Arab? Eski enn problem pou bann mizilman? Non. Cher frer e ser, se enn problem internasional. Se enn problem imaniter internasional. Li pa enn problem politik. E sirtou, li konsern mizilman. Li konsern mizilman ka oumma an zeneral, kouma enn oumma an zeneral. Li pa zis pou bann Arab palestinien oubien bann Arab selman. Alor, problem seki ena dan Palestinn, seki ena dan Masjid Al-Aqsa, seki pe arive laba, premie kiksoz, li konsern nou aqida. Si enn dimoun, enn mizilman, li dir, "Mo ena iman," li krwar an Allah, alor Palestinn bizin so premie preokipasion, parski li form parti dan nou iman, li form parti dan nou krwayans. Nou kontan nou pei, nou kontan ena larmoni dan nou pei, koumsamem nou kontan Palestinn, nou kontan ki ena larmoni dan Palestinn. Ebien, pou nou kapav gagn sa kouraz pou kapav soutenir sa koz la, sirtou nou bann frer, nou bann ser mizilman, nou bizin kone se enn problem aqida. Kifer? Mo pou dir ou an grann lign e inshallah, dan nou bann sesion, nou pou explik detay konsernan sa bann pwin la. Premie kiksoz, se premie qibla pou bann mizilman. Kan namaz ti obligatwar, nou ti pe fer namaz dan direksion Masjid Al-Aqsa. Deziem, se deziem masjid ki aranze dan lemond, Masjid Al-Aqsa apre Masjid Al-Haram. Trwaziem, se enn masjid kot finn rekomande pou nou deplase, pou nou al fer ibadat. Kan nou ena lintansion pou al fer namaz, pou fer ibadat, nou al dan sa masjid la. Se enn plas, kouma nou frer Mubashir finn dir, ki pa finn existe omond, ki tou bann profet finn rasanble dan enn plas, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn debout kom imam, e par deryer zot tou bann profet. Imazinn enn tigit sa plas la ki so valer. Se enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala finn beni. Pa zis Masjid Al-Aqsa, otour Masjid Al-Aqsa, se enn plas ki finn beni. Se enn plas kot la ena pli boukou bann revelasion, bann wahi finn desann. Se enn plas kot boukou bann profet finn zwenn. Se enn plas kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so bann dernie zour lor later, li finn anvway Usama bin Zaid pou al liber Masjid Al-Aqsa e alantour de Masjid Al-Aqsa avek enn gran larme. Se enn plas kot Omar radiyallahu anhu, kan li ti kalif, li finn sorti, limem kit Madina, li finn al laba dan Masjid Al-Aqsa pou al trap, pou al pran lakle de Masjid Al-Aqsa. Se enn plas kot Omar radiyallahu anhu, kan bann kretien ti dir li koumsa fer namaz Asar dan legliz, li dir non, parski si mo fer namaz isi pli tar, bann dimoun pou vini, zot pou kraz sa legliz la, zot pou aranz enn masjid. Alor li finn sorti andeor, li finn fer namaz, e apre sa, bann la finn aranz Masjid Omar. Se enn plas kot Salahuddin, apre apepre 100 an, kan bann bann Crusaders, zot finn vinn pou kraz Masjid Al-Aqsa, zot finn la pou fer dezord dan Masjid Al-Aqsa, finn fer boukou tieri. Salahuddin finn vini dan bann dernie zour dan mwa Rajab, finn vinn liber Masjid Al-Aqsa. Alor, ser frer e ser, se sa rezon, bann rezon la ki nou dir, problem Al-Aqsa, problem Masjid Al-Aqsa, li trouv dan nou krwayans. Alor, si vreman nou ena iman, nou bizin santi nou konserne seki pe arive dan Masjid Al-Aqsa. أقول قولي هذا وأستغفر الله. Kouma nou finn dir zot, lakoz de la Palestinn, se enn problem, pa zis sinpleman enn problem de bann Arab, pa selman enn problem de bann Palestinien, me se enn problem imaniter tou an antie. E avan nou pas laparol nou frer Omar, ki pou explik nou enn tipe konsernan normalizasion, se latraizon. Alor, zis enn ti konparezon pou nou kapav ouver nou lespri. Kan Allah finn desann revelasion, li finn desann revelasion dan Makka. Laport de desandr, li trouv dan Makka, revelasion li desann dan Makka, kot Masjid Haram. E kan ena pou al ver lesiel, kan ena pou al ver lao, ou trouv Allah finn fer anz Jibril pran leprofet e akonpagn li ver lesiel dan Masjid Al-Aqsa ki trouv dan Zerizalem. E koumsamem, lakoz de la Palestinn, se enn kiksoz ki nob, se enn kiksoz ki tre inportan. Parey kouma nou trouv sa kelkenn ki akote de nou, ki apel Nelson Mandela, ki dan Sidafrik, li dir, nou liberasion li inkonplet tan ki Al-Aqsa, tan ki Al-Quds, Zerizalem, li pa et libere. Nou pou ena lokazion pou ekout nou deziem parti de sa moto ki apel normalizasion, se latraizon. Nou frer Omar Dorou pou donn nou enn tipe plis detay. Alhamdulillah, grandeur pou Allah. الحمد لله الذي جعل الأقصى أمانة للمسلمين. Grandeur pou Allah ki finn fer Masjid Al-Aqsa vinn enn amanat pou bann mizilman, وللإنسانية أجمعين, e pou limanite an antie. وهو الذي جعل التطبيع إهانة للخائنين. E Allah subhanahu wa ta'ala finn fer normalizasion vinn enn fason de mank de respe, enn ihanat plito, pou bann ki fer tret. وأصلي وأسلم على خير المبعوث للعالمين, e mo avoy salitasion e benediksion lor meyer de bann anvwaye, Muhammad alayhi afdal as-salatu wa taslim, Muhammad, que la paix et la bénédiction de Dieu soient sur lui. Bann telespektater, bann telespektatris, bann Morisien, bann Morisienn, bann mizilman, bann mizilmann, nou salie zot par la salitasion de bann abitan de paradi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur vous tous. Pena okenn dout, le Créateur pe met dan nou linteryer bann parol ki nou pe kapav demontre atraver nou bann fraz konsernan Lapalestinn, konsernan qadiyatul ummatil ula, premie kiksoz ki inportan pou ummat antie lemond. Sa ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam internasional, li napa kapav dormi kan ena Global Palestine Week. Antie lemond, le dernie semenn de Rajab de sak lane, kot le frer Mubashir finn montre zot ki nou pe selebre sa akoz ena levennman de Al-Isra wal Mi'raj. Apre ki nou finn ekout nou frer Youssouf, ki finn koz konsernan Lapalestinn se aqida, e otomatikman, so lekontrer, normaliz relasion avek Izrael, se pir traizon. Kestion de la normalizasion, se enn kestion politik, se enn kotasion politik. Setadir, normaliz tou relasion biznes, politik, tou kiksoz normalize avek Izrael. Natirelman, sa kiksoz la, li etranz, li absird dan Lislam. Enn pei ki zame ti egziste, nou pa kapav normaliz relasion avek enn pei fantom. Le Kreater fer nou kone dan Soura Al-Mumtahana, Soura 60, ayat 9. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين. Sertennman, Allah pe anpes zot kont bann ki'nn touy zot akoz zot din. وأخرجوكم من دياركم. E bann la finn tir zot depi zot later. Get ki finn arive dan Nakba. Get ki finn arive letan Izrael pe kre Leta, zanfan ilezitim, zanfan batar de Lamerik pe kre an Me 1948, letan bann la pe tir bann Palestinien depi zot later, pe fer zot vinn bann refizie, bann refizie abriti dan plizier bann plas dan lemond, e bann la finn tir zot depi zot later. Get kouma sa ayat Koran la, li kontanporin, malgre ki li finn revele 1400 bann ane de sela, lor nou piare Habib Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وظاهروا على إخراجكم. E bann la finn kontign tir zot. Get ki pe arive la? Resaman, nou program ki nou ti fer, kan ti ena Ma'raka Saiful Quds, lager lepe de Masjid Al-Aqsa, pandan Ramadan pase, letan bann la ti pe fatig bann abitan de Hay Sheikh Al-Jarrah dan Al-Quds, sa landrwa la, e bann la pe kontign tir zot depi zot lakaz. أن تولوهم, ki to fer alians avek zot, ki to fer kamarad avek zot. ومن يتولهم, selwi ki al normaliz relasion, ki al fer alians avek zot, فأولئك هم الظالمون, sa bann la se bann zalim, sa bann la se bann ki pe fer dominer. Propagann de sa danze la pe pase dan plizier fason. Ou pe trouv bann pei arab, tel kouma Emirates, tel kouma Bahrein, tel kouma Marok, tel kouma le Soudan, tel kouma Lezip, bann la pe normaliz, inn fini normaliz relasion avek Izrael, pei fantom ki pa existe. Ou pe gagn bann savan ki swadizan bann savan ki defann aqida Ahlus Sunnah. Me sa bann savan la, zot pe azir, kouma dir, bann savan Bani Sahyoun, bann savan de bann zionis, kan ou pe trouve, zot pe vinn dir ou koumsa ki ena louvertir ver dawa avek Izrael. Ki louvertir ver dawa to pou fer avek fantom? To pe koz aqida tou dimoun, al gete. Si enn kikenn dan so aqida ena Izrael, so aqida mem pa bon. Li bizin al rechek so aqida ankor. Par lord Allah, pa tou ki parey. Ena bann pei pe reziste. E la nou fier par lord Allah ki nou'nn aprann. Nou tou isi, nou'nn aprann dan enn pei ki apel Koweit. E so amir, ziska so dernie moman, ziska lor so lili lamor dan New York, enn delegasion vinn ver li, dir li pou normaliz relasion avek Izrael. Koweit, par lord Allah, inn tini ferm. Sheikh Sabah Al-Ahmad, Allah yarhamhu, ki Allah ena pitie pou li, finn tini ferm. E ziska ler nou kone, bann Kowetien, se enn pep ki par lord Allah ziska zordi pe tini ferm pou pa normaliz relasion. Ena bann lalwa ki'nn pase dan Koweit, ki pa gagn drwa ena prodwi Zwif, prodwi Izraelien ki vini dan Koweit. E depi lontan, bann premie ki finn angaze, Lil Moris bizin konn sa, bann Mousalman bizin konn sa, bann premie ki finn organize pou ki Leta Izrael pa kree an Me 1948, se bann frer mizilman. Imam Hassan al-Banna, depi lane 1936, finn avoy bann moudjahidin, finn avoy bann dimoun pou anpes bann zionis inplant zot plan machiavelik dan Lapalestinn. E nou gagn nou frer Tariq Ramadan, so papa, Sheikh Said Ramadan, avek Sheikh Mustafa As-Sibai, ki finn anpes عدم تحويل القدس عاصمة لإسرائيل, pou anpes Al-Quds vinn kapital de Izrael. Depi lontan, depi 1948, bann la finn anpes sa travay la fer. Donk, bann frer e ser, nou ena enn randevou avek listwar. Sa zenerasion ki pe leve la, sa zenes ki pe leve la, insha Allah, Izrael napa pou trouv 2048, li napa pou fer mem 100 an. Si Salahuddin Al-Ayyubi, ki finn liber Lapalestinn an 987, e enn de bann evennman ki pe selebre ankor, se Rajab, le 27 Rajab 1187, Salahuddin Al-Ayyubi ti rant dan Al-Quds viktorie. E pandan 88 bann ane, 1099 ziska 1187, bann krwazad ti inplant zot dan Lapalestinn. Li napa dan listwar, ki kouma enn larou ki pe roule listwar, ki Izrael pou trouv 2048. Sa zenes ki pe leve la, depi Ma'raka Saiful Quds, depi Ramadan pase, sa lager ki finn ena la, e sa bann inisiativ ki nou pe pran la par lord Allah. O nivo internasional, nou napa gagn drwa res, les lepep morisien, bann mousalman dan Moris, res alaryer. Bann la osi bizin partisipe. Zot pa gagn drwa res zis solider avek bann Palestinien. Zot bizin partisip dan Ma'arakatut Tahrir, dan lager de la liberasion, la partisipasion aktiv. E mem la, nou dir enn gran remersiman a nou bann frer e ser Sagosien, a gouvernman Moris pou so inisiativ ki zot finn fer la aktielman pou le Chagos, parski lepep sagosien ki finn derasine depi zot later, li pa inferyer divan lizie de Lislam, parey kouma bann Palestinien ki finn derasine depi zot later. Nou selebre sa viktwar diplomatik ki Lil Moris finn fer la, e parey koumsamem, nou pou selebre laviktwar diplomatik, politik, konseptiel ki bann Palestinien pou fer kan zot pou retourn dan Masjid Al-Aqsa, dan Al-Quds, inshallah. Nou dir zot, partisip aktivman avek le Centre Documentation sur l'Islam lor sa semenn de Al-Quds la. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou remersie nou frer Deroux pou sa explikasion ki li finn fer konsernan lanormalizasion, se latraizon. E koumsamem, nou ariv dan enn lepok, nou ariv dan enn period kot tou bann demars finn koumans anklanse. Azordi, dan Lapalestin, pa pe koz konsernan problem palestinien, me azordi, sa pep la e so alantour, tou bann savan dan lemond an antie finn koumans koz enn nouvo koze, pe koz konsernan preparasion pou laliberasion. Laliberasion, li dan enn tre pros avenir. Laliberasion, li dan kelke zour, dan kelke zane, inshallah. Alor nou le sa zenerasion la partisipe ansam, afin ki nou nom li inskrir devan Rabbul Alamin kom bann kikenn ki kontribie dan laliberasion de Lapalestin. E koumsamem, kan Salahuddin Al-Ayyubi, se li ki ti al liber Masjid Al-Aqsa, se li ki ti al ouver laport de Zerizalem, kan li ti ale, kan li ti get alaryer li, 20% de so bann dimoun, 20% de so bann dimoun, de so lafors, sete bann Afrikin. Lafrik, li ena enn gran par dan laliberasion de Masjid Al-Aqsa, dan laliberasion de Al-Quds. Nou invit tou bann Morisien, nou invit tou bann Morisienn, nou invit tou bann zanfan, nou invit tou bann adilt, nou invit tou bann zenn, vinn ansam dan sa semenn la, nou demontre nou solidarite anver sa pep la, e nou koumans fer preparasion pou nou al fer namaz, pou nou al akonplir de swala, de rakat namaz, avan nou kit sa dounia la, nou ale, inshallah, dan Masjid Al-Aqsa, viktoriezman e latet ot, loner pou lakominote morisien, pou lakominote internasional e pou lakominote ki selwi ki dan so leker ena limanism. Nou invit zot tou, bann selwi ki anvi pran kontak avek nou pou donn enn koudme dan sa lelan de solidarite la, zot labienveni. Bann selwi ki ena bann lide, zot kapav kontribie avek nou, donn nou zot bann lide, donn nou zot bann views, koumsa nou kapav organiz sa evennman la dan enn meyer fason, dan enn meyer form. Ou lavwa, ou lavwa, pa panse ki li pa pou atenn bann la. Ou lavwa, ou sinp mo ki ou prononse, li vinn dan bann la zot leker enn lafors, enn determinasion pou kontign sa lalit la, pou kontign sa semin la ver laliberasion de Masjid Al-Aqsa, de Al-Quds. Inshallah, nou atann ou apartir le 24, apartir zedi le 24, nou atann ou dan biro CDI, devan laport, kot nou pou instal nou bann kamera, nou pou ena bann dispozision pou akeyir ou, pou kapav rekord ou, e koumsamem nou invit ou pou partisip dan sa bann aktivite ki nou prezant devan ou. Nou remersie ou pou latansion, res konekte, res branse, inshallah, dan kelke zour, nou retrouv ou. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.